satu hari sebelum 2020. Apa resolusinya? Dapat momongan, cepat dapat momongan, terus cicilan rumahnya cepat beres, selesai. Terus di tahun 2020, iya dapat pesawat, beli pesawat. Halo guys, welcome back to my channel. Video kali ini paling di penghujung tahun 2019. Bagaimana perasaan aku? Perasaan aku hampa cik, tahu, you know, karena hampa makanya cepat merit. Hampa terasa hidupku tanpa dirimu. Oh no. Hey Cika, what are you doing there? I'm online. Oh my god. What is that? It's like No, this part of Masjid Kubah Mas. Ah yes. have you eat? I'm hungry. Oh my god. Oh no. I'm hungry. I'm hungry. Oti, come Oti, here. come here. We are happy now. And we will go to. Sepertinya Anda pinter ya cari yang free and free. Free and free. Jauh-jauh dari Bandung Boye ke yang free and free. Bagus juga. Then walk over there. Oke. It's long. Straight. Oke. Not to left. Then right. I feel so tired. Tired. What? Yes. My heart is tired. And then you will not. You will marry me. you will not feel what tired. Yes. Oh my god. Nanti kalau orang Mesir ngeliat aku gimana? We go. Up to you. I always following you. You don't follow me. Because you sesat gitu. Like that. Oh, No. I always cried, you know, Sombong amat. because masih itu. Yes. Wahana pertama. Kunjungan pertama di holiday akhir tahun kali ini. Ini berada di Masjid Kubah Mas yang berada di kubahnya di atas. Mana ya teman aku? Si Cika. Belum nampak rupanya dia. Cika Jariko. Halo. Ini kembarannya Ciko Jariko. Jeng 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 Lambaikan tangan ke kamera. ngomong dong di Hai. Hai. Ini namanya Cika. Kan dut-dut. Kita berteman dari tahun berapa? Dari tahun 2007. Aku mulai ke pondok 2007. Sampai sekarang 2020. Iya. Satu hari sebelum 2020. Apa resolusinya? Biasanya semoga Dapat momongan, cepat dapat momongan, terus cicilan rumahnya cepat beres, Amin. selesai. Terus di tahun 2020, iya beli pesawat. Terus 2020 mau apa? Kemarin kan awardnya dapat emas 5 gram. Nanti next kira-kira dapat apa? Jalan-jalan ke luar negeri, Asia, Eropa atau Asia dulu aja ya. Doakan. amin ya Allah. Bagi para penumpang Mau kemana kita? mohon memberikan jalan kepada penumpang Setelah hujan rada-rada. terlebih dahulu. Depok Station.
For passengers near the door, please prioritize the seatbelt passengers. Halus sih warna listriknya. Gimana yang tadi itu? Kanan soto itu ya guys, udah masuk area kereta, udah gitu lapar karena nggak mau desak-desakan. Aku cari roti, ternyata kalau keluar lagi hangus itu tiket yang udah dibeli. Oh my god, sotoy sekali Anda. Jadinya harus isi lagi karena soto lapar soalnya, terus di tempatnya itu panas. See you Cika, sampai jumpa di lain waktu.